lamsogo khajani takokte bukuk songno phaji chena lamba kathani kok tang satang ni khana lainai 1 Peter chapter 2 verse 11 to 17 orokok bokrok sijak tongo kaitoni selang ngai tongdi phaji chen khana lainai khajani takokrok norok o sungsaro sini jageri phuji haise nei ang norok no sajao sakni musuk matui no ta tongdi abo bukhabai nanglai mang tongo norok poito pri rokni bisingo kaham khe tongdi hake borok norok no samong hamya khlainai hinai sakhe borok no norok ni samong kaham rok no magbo sinai amotei khe kaitor phainani salo bonoma lobnai subrani bagui sungchani bebak bokhorok ni kok khnadi bugra kotoni kok khnadi bongkha bebak ni bokhorok governor rok ni kok khnadi borok samung hamya khlainai rok no yagul sona bagui phia samung kaham khlainai rok no kaham hunna bagui se bugra kotor bai rohor jago kaito naima khe ahai norok samung kaham khlaiei sia rok siaoi samano muthubdi mungsawa khajagyaoi tongdi mungsawa khajagya phano norok abo baino mungsa hamya khlaimano kholopna tanai di tamo khe kaitoni selengse ngi tongdi bebak borok no borom khlaidi kristan takhuk rok no hamjakdi kaito no kiridi bugra korton no borom khlaidi elamba kathani kok khanamani joto khanai tonga takukte buksong no kaitor hamani koplong kheri thum amen